Prima candu domandànt sa femina scriiant sa litra e sa litra sa femina depiat chi o sì o no, chi no ddu 'oliat nci ddi torràt a mandai sa litra, diversamenti dd'arrespundiat. Deu m'at mandau sa primu litra e no apu arrespustu. M'at mandau sa segunda e su propriu, no apu arrespustu ne sì e ne no. Candu at mandau sa de tres, insaras m'at frimau e m'at nau, Scì chi arreciu is litras, nau ca gei ddas ia arrecias, o a ddi torrai is litras o a biri ita ita ddi narai. E dd'apu nau ca is litras gei fiant allogadas beni e ca no ddas iat bias nisciunus e ca no ddas iat a biri nisciunus. E po imoi no ti potzu nai ne sì e ne no. E issu m'iat nau, Non mi naras sì ma no ses nendumi mancu no, po custu seu cuntentu. Ia chistionau in familia mia e in familia m'iant nau chi ti praxit gei est unu piciocu bonu, però a fai is cosas cumenti s'aspetant, insaras si narat. Depia partiri militari e fut unu pagu duru. Candu fui partiu militari m'at m'iat torrau a mandai una litra a sciri chi permitiat de mi scriri ca issu partiat militari. Deu fui acodrada in domu 'e unu brigadieri 'e is carabineris in sa caserma chi nci fut. I militaris chi partiant depiant andai in caserma a ndi pigai sa cartolina po sa partenza. Su meri, is meris mius ddu sciriant ca custu piciocu mi 'oliat e su meri anca dd'iat e issu anca dd'iat nau, su brigadieri, potzu andai a saludai a Delia candu partit? No, at nau, deu seu su meri, no seu su babbu. At nau, no ti permitu chi bengast a dda saludai, però seu cuntentu chi issa ti 'olit. Fais una cosa, ca tanti passaus a fai sa serenata, candu fadeis sa serenata, nosu s'afaciaus in sa ventana e ddi fais su ciau de miri. E su propriu est fatu. Ant fatu sa serenata e iant e m'iat cantau, portànt una chitarra, sonendu. Delia adiosu seu de partenza, cust'ordine breve non potzu negai. Pregasiddu a Deus chi torru in licenza, si torru Delia bengu a t'isposai. Fatu su ciau e partiu E su mere, su mere iat arrespustu, su mere iat arrespustu. Sara su mere dd'iat arrespustu, sigomenti fiant de Itiri Cannedu is meres chi tenia, e iat arrespustu, Con sos pius bellos annos andas a su re a servire. Servidu senza ingannos, senza timer pro ti 'occhire. In is prus bellos annos andas su rei a serbiri, serbidu senza ingannos, senza timiri pro ti bocire, torrau E cussu fut su saludu chi si seus donaus candu est partiu militari. Iat fatu dexiotu mesis de militari, insaras ddu fadiant veramenti. E ddus mandant un'orta in licenza. E a issu ddi fut tocau po annu nou, cinque giorni po annu nou. Prima de benni iat scritu a babbu e mama, a Roma e babbu, chi teniant prexeri ca acabassit sa coja, ca mandat su babbu e sa mama. E gei iant acetau in domu mia e fut beniu su espru de annu nou su babbu cun is fradis de maridu miu po acabai sa coja. Candu fiant intraus iant nau Permessu, si chi podiant intrai, va bene, no no nosu no seus circhendi, no scideus ca nci ca tenis unu giardinu, seus circhendi una rosa, chi fillu miu s'est innamorau de custa rosa, si chi si permitis a ndi dda segai. E babbu dd'iat nau, Casti, no ddu sciu chi nci nd'apat, nci nd'at una pariga ma no sciu chi ddi praxant. E avanti avanti, funt intraus, po primu ant bogau unu fradi de mei, no, no, custu no est arrosa, custu est unu gravellu, no est gravellu chi circaus, est arrosa. Agoa ant 'ogau un'atera sorrixedda mia, no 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 no, custa no est mancu iniziada a sbocciai, no no est mancu custa, no ma no nci nd'at, no no, scruculla, gei nci at essi calincun'atera, nci est senz'atru. E insaras naru, ant fatu bessì a mei, mancai tremando, poita nc'era suggezione, no est cumenti imoi, nc'est prus libertadi. E iat nau ca gei furiat cussa sa rosa chi chi circàt. E nau, dd'iat nau, si chi permitiat, si chi permitiat a su mancu a ddi tocai sa manu, giai ca non ndi dda podiat segai cumpletamenti. E insaras babbu miu at nau, acosta. At nau, tocaddi sa manu e donaddi unu basu de sa fronte, a mei m'at basau per la prima volta in fronte. Chi unu si permitiat de mandai su babbu a domandai sa femina, no dda depiat lassai, si no agoa no ddu biiat nisciunus. E sa femina chi si permitiat de lassai su sposu fut a una parti, no dda 'obiat prus nemus, cun totu chi no nci fut sa libertadi chi nc'est oi. Oi Immoi bessint impari, passant una notti impari, passant diis impari, est diversu, tanti. Deu custu no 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 a su tempus miu no s'est fatu, però immoi deu tengu netas, biu is netas mias, est aici, capito? Ma insaras no fut aici, però cun totu ca ca no fut aici, chi fut sa femina lassada de su sposu no No ddu tirant prus, no dd'acetant prus. Però nosu festus tres annus sposus, eus fatu is onestus, deu mi narat mama mia, filla mia, non mi 'onghis, poita deu fui acodrada sempri in domus allenas, filla mia tui ses fora de sa manu mia, castia, non mi 'onghis su disprexeri, Là ca s'omini tentat dònnia diri, e s'omini portat su diau in su coddu, ndi setzit su diau in su coddu seti 'ortas a sa diri, e sempri pentzendu cussu. E deu ascurtà sempri is fueddus de mama mia.